Barangay Igbalangao ay nagdiriwang ng kanilang fiesta tuwing 27 to 28 ng Marso. Kada tuig-tuig, ari gid di kamo? Taga-diin kamo ya? Pototan. Pototan, Iloilo, gaayo kamo lang di sa Igbalangao kada every year gid na? Ang patron ng Barangay Igbalangao ay si San Vicente Ferrer. Siya ang patron ng mga may sakit, kaya maraming mga debotante ang dumadayo at nagsisimba sa Barangay Igbalangao taon-taon para gumaling. Dito rin sa Barangay Igbalangao, makikita mo ang muro-muro o komedya. Ikaw to kaina? Bag-o lang tapos? Yes, sir. I'm sir. Ano tana imo nga role dya kadya? Role, I'm being a principal. Prinsipe. Prinsipe ikaw kang? Kang ano? Prinsipe ni Ari Rinaldo. Kristiyano ka or Muslim? Sa Kristiyano di mo. So, ang puti nga uniporme nga Kristiyano tana ra? Kristiyano, sir. Ti ano tong kontra mo kaina nga bayi nga to? Kristiyano, sir. Kristiyano man to? Ikaw to kaina ang naga-espadahay? Yes, sir. Ano tana ang imo nga role? So, ako si Princesa Flordeliza, isa ka membro kang Kristiyano. So, ang amon nga gin-awayan is about love story namon. So, ang prinsipe nga ginlapit ko kaina is gin-reject ko tana. So, amo to nga nag-away kami hasta nga, ano, gin-reject ko tana, di ko tana baton as a prinsipe ko. So, amo gali nga nag-away kamo? Yes, amo gid, sir. Because of love? Yes. Ano, nangabit? No, sir, no. Ano daw, nagmasya pa lang tana kanakun, sir, pero indi ko tana baton as in first place pa lang. So kinahanglan awayan nyo. Kon napirdi na bi ikaw? So, sir, it depends pa lang, it depends pa gihapon kanakun kung batunon ko tana or indi. Dapat kon napirdi ikaw, dapat batunon mo run tana, eh, no? Kung ano gani, sir, kung himuon na gid ang tanan. Prinsesa Dharma. Ikaw ang prinsesa? Yes, Prinsesa Dharma. Ito yung Ikaw ang prinsesa kang, ano, Moros kag Muslim. Ano ang istorya na kaya? Anak kang, ano, Kristiyanos kag, ano, Kristiyano kag, Kristiyano kag Muslim? Moros, Moros Kristiyanos. Si ikaw, prinsesa, timo kang ano? Anak kang Moros. Kang Moros ikaw nga prinsesa. Mamana ikaw kang Kristiyano nga prinsipe? Di kay ano, okay, bukut kami, ano, okay lang. Bukut kami parehas-parehas nga, ano, Moros, Moros siya, Kristiyanos, Kristiyanos. Bukut lain tana parehas kato nga Kristiyanos ug Moros bay ga, ano, gapaglaanay. Kaya puro lang Kristiyanos, Kristiyanos, Moros, Moros. Cute. Shy type ako. Sikat ka na sa YouTube. Ano ta imo role dya kaya? Ha? Ano ta imo role? Ha? Prinsesa. Prinsesa, mingkaw ka mga Muslim? Yes. Pira ang prinsesa ka Muslim, aw? Three. Tatlo? Three man sa may, ano, Kristiyano. Tatlo man sa Kristiyanos. Yes. Tatlo man sa Kristiyanos. Pira ka adlaw ang practice nyo kaya? Agay, bukut inadlaw lang, almost 1 month, mga, alin, start pa lang, ano, March, March, start pa March. March 10, first week, March. Okay, bye. Dahil sa komedya, marami ang mauwi galing sa malalayong lugar para mamiyesta at magpanood ng komedya or muro-muro. Miss, ano tana imo nga role? Si Prinsesa Narpetisa, Kristiyano. Prinsesa ka ka Kristiyano? Si Narpetisa. Kon nagaaway ka man? Sagad ka man mag-espada? Pwede man. Sa harang lang. Sa harang. Ikaw tana, ano imo role? Hari timo? Sin-o ka nga hari? Ako hari. Ako ay hari. Hari ka ka mga Kristiyano? Pira ka run ka tuig nga naga, ano, nga nagakomedya? Halin pa mo, sa high school ko. So, kita kabalik-balik kay karakteristik pa. Sa isip-isip mo, mga pira ka run ka tuig nga nagakomedya? Mga 19, 20. 20 anyos? Sa sulod sang huwerta. Mga rosales, liryo kag sampaguita. Duman, malinong nga isip sa sulod sang dugang. Ang akon pasilyo, ang akon kabulagan. Tanghaling tapat na, pero parang hindi pa nagugutom. Sa panonood ng komedya. Hi, hi, hi! Hanggang dito na lamang po dahil nagalit na sa atin ang isang sundalong Moro.